Si a yiɗi haali Pular, a suuɗay gunndoo. Si ɗa yiɗi haali Pular, a suuɗay gunndoo. On faami honno? Mi yeetoto ma, mi yeetoo kala haali Pular. Si ɗa yiɗi haali Pular, a suuɗay gunndoo. Nelaaɗo maaki, "استعينوا على قضاء حوائجكم بالكتمان، فإن كل ذي نعمة محسود." Ɓe maaki wonde wallitoree huntugol haajuuji mon ɗin e nder gunndoo, anngal feññingol. Sabuna kala jon neema no mari ayɓe. Kala jon neema no mari ayɓe. Awa wallitoree huntugol haajuuji mon ɗin e suuɗugol, waɗa e gunndoo. Pullo Fuuta innay wonde ko wunndaa woo gunnday, ko suuɗaa woo gunnday. Awa si ɗa yiɗi haali Pular, a wonay suuɗoowo gunndoo. Ko sabuna ngaygu ngun naatay e ɓerɗe ayɓe ɓen. Ɗun duña ɓe, ɓeyda ɓe bewre. Ko ɗun waɗi si Alla daalani en ka Qur'aana wonde yo en mowlo gaño en ngayngu. ومن شر حاسد إذا حسد. E bone gaño si o feññinii ngayngu ngun. Ko sabuna heewi ka neɗɗo faaletee waɗde projetji. Heewi ka neɗɗo faaletee jombude. Heewi ka neɗɗo faaletee waɗude piihun ko kelɗi. O yeetoo yimɓe ɓen, o feññina gunndooji makko ɗin. Projet makko on bona. O ndaara kadi, o anndoya, o ƴewtoo, o tawa ko ɓe o yewtii ɓen, ko e nder ɓe o yewtii ɓen, ko ɓen ɗon woni sabu bonnugol projet makko on. Awa si ɗa yiɗi haali Pular, a wonay suuɗoowo gunndoo. Goɗɗo kadi wi'i wonde, "السر خير فإن انتشر فشر." Gunndoo hino moƴƴi, kono si saakitike wonay bone. Wota jooɗo e feññingol gunndooji maa. Kaari no tappirnoo lan leggal, kono min kadi miɗo yaade ka buruure, mi teena leɗɗe, mi ara mi yottoo. Waɗetaake. Feññina gunndooji ɗin, feññinana jamaa on. Waɗetaake, haanaa, fotaa, yo haali Pular. استعينوا حوائجكم بالكتمان. Wallitoree huntugol haajuuji mon ɗin e nder gunndoo. Ko wunndaa woo gunnday. On faami honno? Haray ko ɗun waɗi woɓɓe goo e nder leyɗe janane ɗen, nde ɓe anndunoo wonde ko waddata yimɓe ɓen ko fii ndii mbaldi, e fii oo politik, e fii kaa diina, ɓe ƴetti ɗun ɗoo fow, ɓe waɗi gunndoo. Ɓe waɗi gunndoo, gunndoo fii no ɓe malira, fii wota leydi maɓɓe ndin bonu. On faami honno? Haray ko mi waajoto maa, mi waajoo kala haali Pular, wallitoree haajuuji mon ɗin e gunndoo. On faami honno? Hawre waɗuno hakkunde Seydina Ali e Seydina Ma'awiya. Ɓe lanndii Ma'awiya, "Ko honno foolirɗaa Seydina Aliya?" Ma'awiya inni wonde min, haajuuji an ɗin fow ko gunndoo. Ko e gunndoo mi waɗata. Kono Seydina Aliya, kanko o darotono ka mimbar. O saakita gunndooji makko ɗin. O yewta gunndooji makko ɗin. Ko o faalaa waɗde kon, ko honno o faalaa waɗirde? Ko e laawol hongo o rewata? O yewtay ɗun ka mimbar. Hara giɗo e gaño no jooɗii ka juulirde no heɗaade. Nelaaɗo anndinii en wonde yo en suuɗu gunndooji men ɗin, sabuna ayɓe ɓen si nanii, battinay. Gaño no wondi e batte. O battinay e neɗɗo on. Awa wallitoree haajuuji mon ɗin suuɗugol gunndoo. O annden non kadi ko woni ka Alla kon, ko ɗun ɗon ɓuri. Ko woni ka Alla kon, ko ɗun ɗon ɓuri. Neɗɗo goo lanndano. O inni mo, "Ko honɗun huluɗaa ka aduna ɗoo?" O inni ko piiji ɗiɗi o huli ka aduna ɗoo. Wo ko sokeede maa wareede. Onsay ɓe jaabii mo, ɓe inni, "Awa, ɲande suusuɗaa ɗin ɗon ɗiɗi woo, a hettay hoore maa. Ɲande suusuɗaa sokeede e wareede, tawi a hulaa ɗii ɗoo ɗiɗi, a hettay hoore maa." Awa, wallitoree haajuuji mon ɗin e gunndoo. Si ɗa yiɗi haali Pular, a wallitoray haajuuji maa ɗin e gunndoo. On faami honno? Wassalam.